Islak keçede zımpara makinesi kullanmalı mıyım? Bana en çok gelen sorulardan bir tanesi. Yünün keçeye dönüşebilmesi için su, sabun ve basınca ihtiyaç duyulur. İşte bu basıncı sağlamanın farklı yolları vardır. Ya elimizle ovarak bu hareketi, basıncı sağlarız ya da zımpara makinesiyle bu etkiyi sağlayabiliriz. Benim kullandığım zımpara makinesi fiyat performans ürünlerinden bir tanesi. Tek kademede çalışıyor. Yüzey alanı çok küçük ve en uygun fiyatlı olanlardan bir tanesiydi. Güvenlik açısından mutlaka altına bir naylon yerleştirmek gerekiyor. Çünkü orijinalinin altında gördüğünüz gibi delikler ve vida izleri var ve buradan su ve sabunun asla girmemesi gerekiyor. Bu delikleri kapatanlar da var. Ben şu an için sadece pat pat naylonuyla kapattım ve bu şekilde kullanıyorum. Ve asla direkt sulu sabunlu yün üzerine koymuyorum makinemi. Mutlaka arada bir plastik, naylon bir yüzey tercih ediyorum. Her bir 5-6 saniyede bir yönümü değiştiriyorum ve diğer yönde zımparalamaya devam ediyorum. İşte bu titreşim hareketleri yün liflerinin birbirine girmesini ve kolayca kenetlenmesini sağlıyor. Elektrikli bir cihazı sulu bir yüzeyde kullandığımız için çok dikkatli olmamız gerekiyor. Gerekli güvenlik önlemlerini alıp mümkün olan en az su seviyesinde çalışıp işimizi garantiye almamız lazım. O nedenle kalın bir pat pat naylonunu ben yüzeye yerleştiriyorum. Nasıl bir zımpara makinesi kullanmalıyım? Titreşimli bir zımpara makinesi olmalı. Döner başlıklı zımpara makineleri bizim işimize yaramaz. Takip ettiğim yabancı keçe ustalarında kademeli titreşim yapan zımpara makineleri gördüm. Bunun birinci seviyesinin yeterli olduğu ve sesinin de vızıltı şeklinde olduğu söyleniyor. Oysa benim kullandığım tek kademeli zımpara makinesinin sesi çok fazla. Günün her saatinde kullanamıyorsunuz. Oldukça rahatsız ediyor. Eğer ayıracak bütçeniz varsa kademeli titreşim makinelerini öneriyorum. Bir örnek üzerinde zımpara makinesi nasıl kullandığımı göstermek istedim. Kanalımda zımpara makinesi kullanarak yaptığım çok sayıda çalışma var. Bunların linkini video açıklamalarında ve video altı yorumlarda sabitleyeceğim. Oralardan bakabilirsiniz. Evet, bu çalışmada ben dikdörtgen şeklinde esnek bir keçe parçası yapacağım. Bunu ovarken ilk etapta zımpara makinesi kullanacağım. Sonra elle ovmaya devam edeceğim. Bu bana ne sağlayacak? İlk aşamada yünü su ve sabuna doyurduktan sonra bastırıyoruz ve sonra minik minik klasik yöntemde minik minik ovmak gerekiyor yavaş yavaş. Yünü yerinden oynatmadan ama diğer yün lifleriyle de kenetlenmesini sağlayacak şekilde ovmak gerekiyor. Oysa zımpara makinesi kullandığımızda bu ilk etabı atlamış oluyoruz. Dakikalar içerisinde yün kolayca kenetleniyor ama henüz tam olarak keçeleşmiş diyemiyoruz. Yünü ıslattım, fazla suyunu havluyla aldım. Şimdi bir naylon üzerinden keçelemeye başlayacağım. Her bir bölgede yaklaşık olarak 5-6 saniye kadar kalıyorum. Önce yatay bir şekilde, daha sonra da zımpara makinesinin yönünü değiştirerek dikey bir şekilde zımparalıyorum. Zımpara makinesini hangi çalışmalarda kullanabiliriz diye soracak olursanız şunu söyleyebilirim. Nuno felting çalışmalarında çok kullanıldığını gördüm ve ben de kullanıyorum. Yani yünü bir kumaş üzerinde keçeleştirmek suretiyle atkılar, şallar, giysiler yapılabiliyor. Bu amaçla sıkça kullanılıyor zımpara makinesi. Ve ben ayrıca yünü daha kalın olarak kullandığım, 4-5 kat kullandığım, 4-5 kat yün kullandığım çanta, patik ve benzeri kalın keçe yaptığım ürünlerde kullanıyorum. Bu şekilde çok daha kolay bir keçeleşme gerçekleşiyor. Zımpara makinesi çok şart olmamakla birlikte iş yükünün büyük bir kısmını alıyor. O nedenle ben öneriyorum
Zımpara makinesini 1 dakika kadar kullandım ve bu kadar kısa sürede ilk kenetlenme sağlanmış oldu. Şimdi su ve sabun ekleyerek yine elle ovacağım ama çok nazik davranmama gerek yok artık. Basıncı biraz daha artırarak keçelemeye başlayabilirim. Alışverişlerimde genelde şunu soruyorum. Bu benim ihtiyacım mı yoksa isteğim mi? Eğer ihtiyacımsa da fiyat performans ürünlerinden birini tercih ediyorum. Zımpara makinesini alırken de böyle yaptım. O an bütçeme ne uygunsa öyle bir makine aldım. Ama şimdi bu deneyimle tekrar alacak olsam mutlaka kademeli bir titreşim yapan zımpara makinesi alırım. Çünkü keçe benim tutkum. Bunu inşallah ömür boyu yapmak istiyorum. Ve yüksek sesli bir cihazla çalışmak inanın çok zor. Günün her saati çalışamıyorsunuz ve çalışırken de sizi çok rahatsız ediyor. O yüzden düşük ses seviyesine sahip bir zımpara makinem olsa şu an çok mutlu olurdum. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Eğer hala kafanızda bir takım soru işaretleri varsa bana yorumlarda sorabilirsiniz. Cevaplamaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.